Lɛadat n Ifariziyen. Ruḥen kra n Ifariziyen akked lɛulama n ccariɛa si Yirucalim ɣer Yasuɛ, dɣa nnan-as: "Acuɣer inelmaden-ik ttruẓun lɛadat n lejdud? Ur ssiriden ara ifassen-nsen uqbel ad ččen lqut." Irra-yasen, yenna: "I kenwi, acuɣer tettruẓum lameṛ n Yillu ɣef ddemma n lɛadat-nwen? Illu yenna-d: 'Ɛuzz baba-k akked yemma-k.' Yenna-d daɣen: 'Win ara ineɛlen baba-s neɣ yemma-s, d lmut ara yemmet.' Lameɛna kenwi teqqarem: 'Win ara yinin i baba-s neɣ i yemma-s: Ayen swayes ara k-ɛawneɣ, fkiɣ-t i Yillu d lweɛda,' ur iḥwaǧ ara ad iɛuzz baba-s neɣ yemma-s. S wakka, terẓam awal n Yillu s lɛadat-nwen. Ay at sin wudmawen, Icɛaya icar-d akken ilaq fell-awen mi d-yenna: 'Agdud-agi yettɛuzzu-yi kan s yimi-s, ma d ul-is yebɛed fell-i. Ttɛebbiden-iyi di rrayeɛ, aselmed-nsen d lumuṛ n yemdanen kan.'" Yasuɛ issawel i lɣaci-nni, yenna-yasen: "Ḥesset-d ad tfehmem. Mačči d ayen i ikeččmen seg yimi i yessenǧasen amdan, lameɛna d ayen i d-yetteffɣen seg yimi-s." Qerrben-d ar ɣur-s inelmaden-is, nnan-as: "Teẓriḍ belli mi slan Ifariziyen i wawal-agi qquren?" Inṭeq yenna: "Kra n yemɣi ur yeẓẓi ara Baba deg yigenwan, ad yettwaqleɛ. Anfet-asen, d iderɣalen i yettaṭṭafen afus i yiderɣalen, aderɣal mi ara yeṭṭef afus i uderɣal, ad ɣlin di sin di tesraft." Inṭeq Buṭrus yenna-yas: "Sefhem-aneɣ-d lemtel-agi." Yasuɛ yenna-yasen: "Ula d kenwi mazal ur tefhimem ara? Ur teẓrim ara belli ayen i ikeččmen seg yimi ittarra s aɛebbuḍ, syenna ad d-yeffeɣ ad iruḥ ɣer berra? Lameɛna ayen i d-yetteffɣen seg yimi yettekk-d seg wul. D annect-agi i yessenǧasen amdan. Axaṭer seg wul i d-ttekken yir ixemmimen, timegraḍ, zzna, tukerḍa, cchada n ẓẓur, lekfar. D annect-agi i yessenǧasen amdan. Učči mebla tarda n ifassen ur yessenǧas ara amdan."